Batang berita sehari tu. Premier Sarawak datai di Singapore ungkup penemuai gawa dua hari. SUL 1.0 Pelasar mantaika penemu ba pemansang mengeri inklusif. 119 pedagang Sarawak mujur bulih untung 1.89 juta ringgit nengah program ngembing INSKEN. Selamat ngalih hari sereta merita bebasa ngagai semua. Aku Simon Tawil deka begulai kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah datai di Singapore kena hari Minggu serimbai penemuai gawa pengelama dua hari. Batang tuju pejalai tu nyengkaum berandau pasal pengawa meranakka puku ba kuasa gadung enggau pemansang teknologi meruan. Kena Hari Satu Premier Sarawak diperambu betemu enggau Consumer News and Business Channel CNBC ti deka dipanchar terus. Iya mega deka bejaku ba program betikas antarabansa iya nya Kongres Kuasa Singapore serimbai Minggu Kuasa Antarabansa Singapore, SIU, ti deka ngempung tuai enggau pakar kuasa ari serata dunya ngambi berandauka inovasyen besai dalam sektor kuasa. Udah nya, iya deka betemu enggau Menteri Dagang Perintah Scotland, His Excellency Richard Lochhead. Datuk Petinggi Abang Zohari mega deka betemu enggau Sapit Menteri Kuasa, Opis Menteri Besai Brunei Darussalam, Dato Seri Paduka Awang Mohamad Azmi Mohamad Hanifah sereta baung enggau Menteri Kanan Singapore, Teo Chee Hean enggau Menteri Pelajar Chan Choo Sing. Penemuai gawa tu deka ditampung pagila lalu betemu enggau gerup Singtel ngambi berandauka pengulih kerejasama ba pekara telekomunikasyen enggau pemansang infrastruktur digital di Sarawak. Sebedau ngujungka pejalai nya, iya deka nemuai ngagai SJ Campus Clean Tech Loop, sebuah palan teknologi beresi ti nyadi chunto inovasyen ba kuasa meruan enggau gadung. Kitai ngalih ngagai berita bukai, Sarawak Urban Forum, SUF, 1.0 nyadi pelasar ungkup nembiak mit, nembiak enggau orang tuai mantaika penemu nempa kuing pengidup ti inklusif enggau progresif agi. Sapit Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, nengah penyereta 200 ari tiga raban nya, forum tu nyediaka nalan berandau enggau ngiga chara nyebela pemansang mengeri nengah mungkur sosial ekonomi enggau rampa menua. Kita tahu bahawa pembangunan bandar bukan hanya tentang membina infrastruktur moden, tapi juga tentang memastikan usaha kita untuk memastikan setiap lapisan masyarakat dan rakyat dapat menikmati manfaat dalam proses pembangunan bandar dan bandaraya kita. So, today's gathering is about more than discussion. It is about collaboration. Today, we must share ideas, challenge norms, and inspire action that will shape our cities into model of sustainability and inclusivity. Sapit Menteri Teliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato Doktor Abdul Rahman Junaidi madah, nengah penyereta 200 ari tiga raban nya, forum tu nyedia kenalan berandau enggau ngiga chara nyebela pemansang mengeri nengah bungkur sosial, ekonomi enggau rampa menua. Iya madah munyi nya maya bejadika Stakeholder Assembly SUF 1.0 di Hikmah Exchange Event Centre kena Hari Minggu. Ku iya, perintah naka ulih nentuka genap perambu enggau pemansang mengeri di Malaysia kelebih agi di Sarawak ngemeratka pemeruan timpuh panjai. Tambah mega ku iya, perintah mega meransang kerejasama ari bemacham raban nyengkaum sektor peribit, komuniti enggau organisasyen ukai perintah dikena ngelanggur strategi enggau pelin meruan. Kongres Sarawak Urban Forum, SUF, renggat keterubah diatur di Dewan Bandaraya Kuching Utara, DBKU, pengelama tiga hari belabuh hari 20 ngagai 22 Oktober tu di Hikmah Exchange Event Centre, HEEC. Sesyen tu dikena ngempung penemu ari raban dituju iya nya orang tuai, nembiak enggau nembiak mit ngambi meretika peminta sida dikena nempa hub komuniti ti inklusif. Sama datai Datuk Bandar DBKU Datuk Hilmi Othman. Pengawa ngeleda pasal pangkat riman servis enggau riman tusu mesti ditambah. Sapit Menteri di Opis Premier Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Perintah Negeri Perintah Besai, Dato Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah, kebuah pia laban kededua riman nya suah munuh raban indu. Nya kebuah ku iya program Pink Aerobic serimbai bulan meri pengeleda riman tusu diatur Pink Ribbon Support Group beguna endar ngambi mensia mayuh ngeleda pasal pekara tu. Kita memang mengharapkan agar program anjuran Pink Ribbon Support Group ini dapat sedikit sebanyak memberi awareness kepada ramai wanita-wanita di luar sana untuk mengambil tindakan dan membuat pemeriksaan terhadap kesihatan mereka, terutama memeriksa payudara dan membuat pemeriksaan cervix cancer. Ini antara dua kanser yang paling utama yang membunuh wanita. Jadi kita mengharapkan dengan adanya Pink Ribbon Support Program seperti berkolaborasi dengan DBKU sempena bulan kanser ini, maka kita mengharapkan lebih ramai lagi wanita di sana sedar bahawa pentingnya pengesanan awal penyakit-penyakit seperti kanser payudara dan juga cervix cancer juga. Iya madah munyi nya maya dirandau pengudah program Pink Aerobic serimbai bulan meri pengeleda riman payudara enggau pagi nadai entukar di Padang Merdeka ditu kena hari Minggu. Nangkanya Presiden Gerempung Raban Sukung Pink Ribbon Sarawak, Suryani Rapaidi, maya bejaku nyemetak madah ke pemesai guna solidariti begulai enggau pesakit enggau sida ti udah suman ari riman tusu. Ku iya inisiatif tu dikena meri pengeleda pasal pemesai guna beperesa tumu sereta ngelala tumu penyakit ti ulih nyelamatka nyawa. Ba lansa bukai, program pagi nadai entukar nya program ninting bulan diatur di BKU ti diatur ninting hari Minggu, minggu keterubah enggau minggu ketiga tiap bulan di Padang Merdeka. Sama datai Datuk Bandar Kuching Utara, Dato Hilmi Othman. Berebak nya bisi 119 pedagang Sarawak bulih 1.89 juta ringgit hasil berjual dengan program ngembing ti diatur Institut Dagang Menua Berhad INSKEN sepanjai tahun tu. Semua pedagangnya udah ngulu empat program INSKEN Bumiputera Business Coaching IBBC ti dibagi ngagai sekeda industri ianya kafe enggau restoran, berjual ba palan besai, bebeli ke barang, spa enggau bakery. Sapit Menteri Nembiak Lumba enggau Pemansang Orang Dagang Sarawak, Datuk Dr. Ripin Lamat madah, kelimpah hasil nambah program besai INSKEN tu mujur nyediaka 93 kerja baru. Seraya ku iya 10 pedagang udah mujur nukar status dagang sida ari mikro ngagai dagang mit. Saya begitu teruja melihat presentation yang dibuat oleh CEO tadi berkenaan dengan performance usahawan INSKEN, yang mana begitu jelas kita lihat bermula daripada scratch, bergerak perlahan-perlahan sehingga mendapat pencapaian yang begitu ketara dan ada 10 mereka yang telah beralih ke skala kecil, daripada mikro ke kecil. Itu biasanya kita panggil MSME, apa, micro, small and medium enterprises. So ini satu peningkatan yang begitu baik sekali. Jadi saya ingin mengambil peluang ini untuk mengucapkan sabas dan tahniah kepada pihak INSKEN dan khasnya kepada usahawan-usahawan yang terlibat. Iya madah munyi nya maya bejaku ba program graduation program ngembing INSKEN 2024 edisi Sarawak di sebuah hotel terbilang ditu kena hari 6. Ku iya bisi mega dirami malam tu ianya 25 penyerta ngulu INSKEN Startup Coaching ke alai sida mujur ngerikut 287% penambah skor diagnostik ba tempoh 6 bulan ngulu program ngembing pedagang tu. Nya kebuah ku iya bisi 144 pedagang Sarawak malam tu udah dirami pengudah 119 pedagang IBBC enggau 25 pedagang startup coaching mujur nembuka programnya. Nambah ke nya, Dato' Dr. Ripin nangkan pedagang anang takut ngagai Kaunsil Asil Dalam Menua LHDN bak pengawa ngerembai ke dagang sida. Jadi. Jangan takut dengan lembaga. Jangan takut dengan lembaga hasil. Kita menyumbang hasil ni sebagai satu tanggungjawab sosial kepada kerajaan dan pembangunan negara. Jadi tingkatkan perusahaan masing-masing kepada skala yang lebih besar. Kita datai ba berita ke penudi. Ngenang pasal Perintah Sarawak di ari ke Opis Tanah enggau Survey JTS udah ngagihka belanja pansik penyampau RM5 juta ngagai Universiti Teknologi Malaysia UTM. Agih belanja RM5 juta ungkup tuju pemansang pansik R&D ti bekaul ekonomi gadung, pengawa ngeluyang, geospatial, remote sensing, marine cadastral, ubah klimat perambu mengeri ngau wilayah mutar penusah ngenyit, teknologi membran enggau sektor bukai bekaul program kerjasama Makmal Satelit JTS UTM. Semua pansik tu khas ungkup Sarawak lalu disadang deka meri penemu pemadu manah ngemujur strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Pengawa nyerah ke cek replika penyampau RM5 juta tu udah dipenyadi Sekretari Mendam Opis Menteri Pengeraja Asal enggau Pemansang Mengeri Sarawak, Datuk Abdullah Julaihi ngagai Mandal Chancellor UTM Profesor Datuk Ahmad Fauzi Ismail ti dikemata ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Raja Zarith Sofiah ba pengerami santapan diraja di sebuah hotel terbilang di tu kena hari 6. Ba jaku pengelalu, Profesor Datuk Dr. Ahmad Fauzi Ismail beri terima kasih ngagai Perintah Sarawak laban udah ngagih ke belanjanya. Yang muji inisiatif Perintah Sarawak ti seruran bak luan bak pengawal ngena teknologi pemadu baru bak pemansang fizikal ngau ekonomi ti meruan. Pengeraminya mega ngerami 39 agensi ari Perintah Negeri, Kaunsil Profesional, Industri Gerempung Alumni, Institution Bank, Kaunsil Komersial UTM. Ati udahnya semanjai tahun 2024 nengah agi belanja ti digumpul nengah pelasar ti udah ngerikut RM6.4 juta. Sama datai Profesor Chancellor UiTM, Cik Puan Mahkota Khalida Johor, Tuai Sekretari Opis Menteri Pelajar Tinggi Dato Sri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Chairman Kaunsil UTM serta Kaban Kunsil Direktor UTM Tan Sri Azman Mokhtar serta Direktor Tanah Enggau Survey Sarawak Awang Zamhari Awang Mahmud. Naka tu dulu buletin Ukas Iban, begulai aku Sima Tawil. Seberang ujung ke berita, aram kita sama like, share, dan follow semua platform media Ukas yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my dengan Ukas channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke buletin Ukas dengan Vision Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Eco-Friendly Transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan Bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019 manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.